business will not be in the camp of the devil. Mes business ne seront pas dans le camp de l'ennemi. My study will not be in the camp of the devil. Mes études ne seront pas dans le camp de l'ennemi. I am freeborn. Je suis né. I declare freedom. Et je réclame la liberté. I declare freedom Je déclare la for my liberté. business, for my marriage, for my project, for my ministry, Pour mon ministère. for my school. Pour mes études. E parata kaki. E kanana na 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 na. Any weakness Toute faiblesse. I cause you in my life. Je maudis dans ma vie. I cause weakness. Je maudis la faiblesse. Aparata. I receive strength by Je force reçois la force to pray, to advance. pour prier. I refuse to be lazy. Je refuse d'être paresseux. I refuse to be lazy. Je refuse d'être paresseux. I have the grace of God. J'ai la grâce. I am anointed of God. I have capacity to change situation, Capacité de changer change my environment, change my family, changer come out of poverty to rich. à la richesse. Abarata kadikada, elebele kada baba babaya, ele kakakakakaya, elelelelelelele. Don't be tired. Encore 2 minutes. Give me 2 minutes. Just 2 minutes. Give me 2 minutes more. Please give me 2 minutes. Pray. S'il vous plaît, Pray with these 2 minutes. Pray. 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 Reçois la force. reçois la force. Reçois la force. Priez. Strength. Mais vous priez pas. Vous priez pas. Priez. I'm not praying. Prie. Move around. Pray. Bouge. Prie. Bouge. Prie. Moins d'1 minute. Prie. I refuse to be caged. Je refuse d'être mis en cage. I refuse to be caged Je refuse d'être mis en by the cage present circumstance. par les circonstances présentes. By what I see. Parce que je vois, I refuse to be caged. je refuse d'être mis en cage. I come out of that prison. Je sors de cette prison. I'm a child of God. Je suis enfant. I'm a lion. Je suis un lion. Amusubeka. Ayakata. Rugi, attaque lion. Rugi. Criez. Shout. Baratatatatata. Ezelelelelele. I am coming out of every situation. I'm coming out of every ugly situation. I am coming out of them. Je sors d'elle. Inga de balakataya. Speak to the dry bone. Parle aux ossements desséchés. Speak to the mountain. Parle à la montagne. Push them out, push them. Push the mountain, push it. Push it out. Pousse-la hors. Create a way for yourself. Crée un chemin pour toi-même. Create a way for yourself. Crée un chemin. Push away the mountain and move forward. Et avance. Move forward. Et avance. Move forward. Et avance. Every mountain of heaviness. Montagne de lourdeur. Every mountain of heaviness. Montagne de I lourdeur. bind, I cast you out. Je te chasse. I command your déplacement. J'ordonne ton déplacement. You mountain standing before me. Ton montagne qui se tient devant moi. Who are you, oh great mountain? Qui es-tu, ô grande montagne? You can't stand before Zerubbabel. Ne peux pas te tenir devant Zorobabel. I am Zerubbabel of my time. Zorobabel de mon You temps. can't stand before me, you mountain. Ne peux pas te tenir devant Anabalakataya. Ezeleka. Lea. Azavalakadava. Ajatavaraya. Ababababababa. I don't care what people say. Je m'en fous de ce que les gens I don't care what the demons say. Je m'en fous de ce que les démons But I disent. care for what God said. Mais je me prends. God said it is still possible. Dieu dit c'est encore possible. Yes. That new job is still possible. Ce nouveau travail est encore possible. Yes. Lifting up is still possible. L'élévation est toujours possible. Promotion is still possible. Promotion est toujours possible. Marriage is still possible. Le mariage est toujours possible. Say I'm coming out. Say I'm coming out. Je sors. Say I'm coming out. Say I'm entering into my territory. Je rentre dans mon territoire. I'm entering into my glory. Je rentre dans ma gloire. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I enter. Move around. Fais un geste. Bouge. Enter to your glory. Rentre dans ta gloire.
Bouge là où tu es stagné. Place-toi de là où tu te trouves. Bouge. Bouge. C'est un acte prophétique. Bouge. Move. C'est un acte prophétique. Bouge. It's a Bouge. prophetic Tu act. peux pas être en place pendant longtemps. Move. Même quand tu pries, tu restes en place. Même quand tu manges, tous, toi, depuis 5 ans, tu es en même place. Bouge maintenant. C'est un acte prophétique. It's a prophetic act. Amanda Sakadaya. Speak to your situation. Parle à ta situation. If you remain one place, Si tu demeures au même endroit, as I say move around, alors que je dis bouge you will remain one place. et que tu restes sur place, You will remain one place. rester sur place. But when I say move, move, Et quand je dis bouge, bouge, it's a prophetic voice. c'est une Obey unless you are stubborn. obéis à moi ce que tu sois têtu. Kabaliaka. Vele, vele, vele. Ebube tu bouge. Sors là-bas. Sors dans le camp. Sors, bouge dans la salle. Tu n'es pas collé là-bas. Mama, mama, baba, bo, shekere, bo, sane. Pourquoi tu es têtu? Mama, mama, shekere, bo, Zamaza, Zamaza, Zamaza. Barataka. Ezeveleka. Zementa. Kariamo Shakabalia. Zeveleka Davalakataya. Abababababa. Say, Father, I surrender to your authority. Dis, Père, je me soumets à ton autorité. I surrender to your authority. Je me soumets à ton autorité. Because you are the authority supreme. Parce que tu es l'autorité. You are the supreme authority. Tu es l'autorité. There's no authority bigger than your Il n'y authority. a pas d'autorité plus grande que la I surrender to your authority. Je me soumets à Take ton charge of my life. Prends charge ma Take vie. charge of my life. Charge ma Push me forward. Ah, fais-moi Anoint with power. Envoie de puissance. Anoint with power to change my situation around. To turn around my situation. Eh, pakakakayakai. Ele baba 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 ya. Sila kabia. Joseph refused to be a prisoner. Joseph a refusé d'être prisonnier. Ah, he know his value. Il connaissait sa valeur. Even in prison, Même en prison. he know his value. He know that God is with Il him. connaissait que Dieu était avec lui. Ah, do you know your value? Connais-tu ta valeur? Even when you're in prison, Même quand tu es en prison. prison cannot stop you. La prison ne peut pas te Ah, stopper. the wind will not stop you. Le vent ne va pas te stopper. The wind will not stop Jesus. Le vent n'a pas stoppé Jésus. The wind will not stop you. Le vent ne va pas The te valley will not stop you. The sea will not stop you. La mer ne va pas te stopper. The prison will not stop you. Poverty will not stop you. Pauvreté ne va Ah, pas kapariakadakada. te stopper. Sickness will not stop you. Maladie ne va pas te stopper. Paul was sick, Paul était malade. but he preached the gospel with power. Avec puissance. Ekabalata sakataya. You have no limitation. You have no excuse. You have no limitation. You have no excuse. If God be for you, who can be against you? If God say yes, who can say no? If God fight for you, who can stand against you? Someone say fire. Ekabalata satatataya. Ezabalakadea sagaya. Ela la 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 la. Eza la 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 la. Aya la la la. Aya shatabraya. I see a change. I see a change. I see a change. Je vois le Ah, the power is changing hand. La puissance change de pouvoir. I see the hand of God upon you. Je vois la main de Dieu sur toi. Power is changing hand. La puissance change de main. Power is changing hand in your family. La puissance change de main. In your life, power is changing hand. Receive that power that change hand. Receive that grace that change hand. Receive that unction that change hand. Receive transformation. Be transformed in a new person. Become new. Become a new person. Be transformed in the image glory of Christ. In the image of the risen Christ. L'image du Christ ressuscité. Ekabalataza. Calibé. Ezalamanazanto. Zuma atakaya. Elebalabalaba. Increase. Ah, I want to pray. Lift up your hand. Yeah. Who believe that God has spoken? Qui croit que Dieu a parlé? Ah, if you believe, lift up your hand. Si tu crois, élève les mains. Sir, I seize my victory. Si je saisis ma victoire, Say it. dis-le. Say it with conviction, please. Dis-le avec conviction. Sir, I seize my victory. Je saisis ma victoire. I don't know what you are struggling. Je ne sais pas ce qui tu It's not bigger than your God. Mais c'est pas plus grand que ton It's only Dieu. bigger than your faith. C'est juste plus grand que ta foi. But let your faith increase. Et que ta foi So that thing will not be bigger than your faith. faut que cette chose ne soit pas plus grande que ta foi. Receive great faith Reçois une grande foi to overcome situation. pour surmonter les situations. Receive great faith Reçois une grande to be foi able to
overcome your situation actually. Capable de surpasser tes situations actuelles. In the name of Jesus, receive capacity to excel. Reçois la capacité d'exceller. I said, receive capacity to excel. J'ai dit, reçois la capacité d'exceller. Even in your place of job, Même au lieu du travail. you don't know what to do. Tu ne sais pas God quoi will give you faire. capacity. Dieu va te donner. I'm speaking to somebody. Je parle à God will quelqu'un. give you the technology. Dieu va te donner la technologie. God will give you idea. Dieu va te donner l'idée. God will give you technical know-how. Dieu va te donner le savoir-faire. Amalata kaviata. Leve. You see grace of creative power. Reçois la grâce de la créativité, de la puissance. Amalakataya. You see capacity to do extra. Reçois la capacité de faire l'extra. You see the grace of excellence. Reçois la grâce de l'excellence. Excel in all. Excellent. Excel exceedingly. Overcome, triumph. Surpasse, triomphe. Enter to your glory and reign. Dominate. Shine as a child of God. Amante Kabbalah. Clap for yourself. Clap for Jesus. Ebarata. Someone say victory. Que quelqu'un dise victoire. Someone say victory. Victoire. Someone say victory. Victoire. God bless us together. Dieu nous bénisse Amen. ensemble. Amen. Alléluia. Alléluia. Nous bénissons le Seigneur pour la vie de l'homme de Dieu. Nous prions que le Seigneur le remplisse à nouveau, que le Seigneur l'amène encore de gloire en gloire.